Ponor. Paskal se kretao noseći svoj ponor. Avaj, sve jambis, delanje, san htenje. Reč, a mojom kosom što se uvis penje, slutim vetar straha kako čini prodor. Gore, dole, posvud, dubina i stenje, tišina užasan i nadnesen prostor. Na dnu mojih noći Bog uman i opor, crta mnogolično i beskrajno bdenje. Spavanja se plašim kao grdne jame, pune mutne strave i besputne tame. Sok na svojih vršim beskrajna otkrića, a moj duh na koji nesve se nadvila, ljubomorno gleda nehaj ništavila. Ah, nikad izići iz brojki i bića. Splin, kad se nisko nebo kao poklop sklopi nad duhom što stenje usred ovih čama i s vidikom kružnim najzad kad se topi, čineć dan tužnim od ponoćnih tama. Kad zemlja postane 4 vlažna zida, gde nadanje poput kakvog slepog miša lupa na sve strane krilom punih stida i na gnjili plafon pogubno juriša. Kad se kiša spusti i kad pruge njene naliče na crne apseničke šipke, a nemi roj gnusnih paukova krene da nam dno mozgova plete svoje čipke. Zvon zvona odjednom u besu se vine i ispuni nebo urladjem i stravom, kao dusi bludni i bez domovine, koji pate u svom bolu tvrdoglavom. A mrtvačka kola bez pesme i bubnja prolaze polako mojom dušom. Nada pobeđena plače, a zebnja pogubna u lobanju poglu crv stegmi pobada. Albatros često šale radi sa broda mornari, love albatrose silne ptice s mora, što prate nehajni saputnici stari, lađu koja klizi vrgorki kvonora. Tek što ih na daske stavi momčad čila, ti kraljevi neba nevešti i tromi, bedno spuste svoja moćna bela krila, kao red vesela što se uz njih lomi. Taj krilati putnik, sad sputan i mali, on prekrasa nekad, sad smešan i klet. Jedan mornar lulom kljunvu njegov pali, drugi oponaša hramljuć njegov let. Pesnik sliči ovom vladaru oblaka, što se smeje strelcu protiv nepogoda. Palom na tle usred ruganja opaka, džinovska mu krila smetaju da hoda. Tužni madrigal, ne traži mudrost preveliku, budi tužna i lepa, seta posebnu dražost daje liku, kao modra reka krajoliku, pura u veća bujnost cveta. Jače te volim kada mine s bolnog ti čela veo slasti, kad srce tvoje plave tmine, nad sadašnjicom kad se vine prošlosti tvoje oblak tmasti. Volim te kada ti oko lije tu vodu toplu kao krvca, kad mada moja moć te krije, tvoj odveć težak strah izbije, kao krik onog koji grca. Udišem, božanstvena žudi, himno preslatka i duboka, sve jecaje iz tvojih grudi i znam da tvoje srce rudi, biserijem što ti kaplje soka. Znam da ti srce što je strla ljubavi davnih moć velika, još plamsa kao vatra vrla i da još skrivaš ispod grla bar malo časti prokletnika. Al draga moja, sve dok snima ne dokučiš do samog pakla, sve dok umoriš to prožima snujući o piću i nožima luda od železa i stakla. Prilazeći u strepnji bravi, svud videć zla iznenađenja, drhteć kad klatno ponoć javi, ne osjetiš još stisak pravi i nepobednu moć gađenja. Ti nećeš moći, ropska kruno, i čiju ljubav užas stare, kad strah u noći bude gruno, kazat u duši s krika puno, ja sam ti ravna, o moj care. Buntovnik, ljut anđeo sleti s neba ko orao i pesnicom zgrabi bezbožnoga sloću. Vičuć, to pravilo spoznat bi morao, jer anđeo tvoj sam, čuješ, ja to hoću. Znaj, treba da voliš bez grimase lude, svakog bio bedan, glup, hrom ili zao, da možeš pred Hrista kad dođe među ljude, prostrt čilim koji dobrotom si tkao. To je ljubav i dok tvoje srce kuca, nek u slavu Boga tvoj zanos svetluca, ta slast istinita stvara trajnu sreću.
I anđeo, kazneć kao što zna da ljubi, potvrdi prokletstvo uz udarac grubi, al prokletnik stalno odgovara, neću. Uništenje. Oko mene stalno neki demon bludi, uz mene kao vazduh neopipljiv pliva, gutam ga i on mi raspaljuje grudi i želja se javlja večna i kažnjiva. Pokatkad, znajući da volim umetnost, uzme oblik žene krasne i raspusne i koristeć pritom svu svoju umešnost na beščasna pića svikava mi usne. Odvodi me takvog prezrev Božje oko, bez straha i strtog umorom duboko, kroz doline čame puste i bezdane, i bace u moje oči pune vrenja, prljavu odeću, otvorene rane i sav taj krvavi pribor uništenja. Bačva mržnje, mržnja je bačva bledih Danaida, osveta luda ruku crvenih i čvrstih, zaluđo i mrazne mrkline raskida velikim vedrima krvi i suza mrtvih. Demon tajne rupe tim beznima vrti, kud bi prošli večni trud i muka cela, čak da vrati život svakoj svojoj žrtvi i da još da cedi vaskrsne im tela. Mržnja, taj pijanac u dnu krčme verne, koji zna da mu je žeđ iz pića nikla i razmnožava se kao hidra slerne. Al srećni pijači znaju svog pobednika i mržnja je kažnjena tom sudbom bolnom, da ne može nikad zaspati pod stolom.